Selâm aleyküm, merabañız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz soñki aktual meseleler etrafında laf etecekmiz ve bu, demek, yañı çıqqan haberlerniñ analizleri etrafında muzakere etmege añlaştıq. Aynı zamanda, elbette ki, biz qırımtatar tilinde alıp barğan yayınlarımızda, hususan qırımtatar halqınıñ aqibeti meseleleri etrafında laf etmege tırışamız. Bizler içün bu pek müim, em işğal etilgen yarımadada yaşağan vatandaşlarımıznıñ vaziyeti, em de, elbette ki, sayğılı arqadaşlar, bu Ukraina ana qıtasında ve bütün dünyaca işte serpilgen, bütün dünyaca, demek, şimdi ayatlarını, böyle ömürlerini yañıdan qurğan, ğayrıdan tiklegen bizim vatandaşlarımız, işte diaspora vekilleri ya da işte ketmek mecburiyetinde qalğan vatandaşlarımıznıñ vaziyeti ve ilâhre olarnıñ işte ülkege, yani Ukrainağa, memleketke ve Hususan Vatanğa, yani Qırımğa böyle qaytuv yolları etrafında bugün yayınımızda laf etecekmiz. Bugün yayınımız bizim qırımtatar tilinde olacaq. Men hatırlatmağa isteyim ki, biz er kün saat on yediden on sekizgece bu kibi yayınlarnı alıp baramız ve bu yayınlar çerçivesinde işğal etilgen yarımadada yüz bergen soñki adiselerni, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını ve daa bir çoq müim meseleler etrafında laf etemiz ve bu meseleler etrafında böyle analizlerni yapmağa tırışamız. Bizlerni hatırlatmağa isteyim ki, em uydu vastası ile, em de VPN-ni qullanıp, işğal etilgen yarımadada seyir ete bilesiñiz. Aynı zamanda ATR telekanalınıñ yayınları çerçivesinde biz Zaman informatsion programmalarını da yapamız ve bu programmalar çerçivesinde bizim muarrirlerimiz ve qalğan mühbirlerimiz, Yarımadada yüz bergen adiseler aqqında sizlerge tarif eteler, añlatalar. Misal olaraq, soñki vaqıtları, soñki böyle aftaları işğal etilgen yarımadada FSB hadimleri sözde partizanlarnı, sözde diversantlarnı ya da Rusiyeniñ işğalci idareciligine qarşı faaliyetler yapqan, sanki dersiñ, yapqan, işte, sözde casuslarnı tutıp, olarğa binaen böyle ağır apis cezaları ükümlerini çıqara ve artıq işğal etilgen yarımadada serbestlik degen iç bir söz qalmadı. Yani sen ne zaman serbestsin, işğal, işğalcilerden serbest olmağanda. Yani bu ne manağa kele? Er angi bir söz, er angi bir layk, er angi bir fikir, er angi bir tüşünce Rusiyege ve işğalcilerge qarşı ve Ukrainağa destek ile alâqalı rus işğalcileri tarafından böyle qırmızı bir basma olaraq qabul etile ve insanlarğa binaen bu sebepten böyle basqılar yapıla. Misal olaraq, bu künleri böyle bir haberler peyda oldı ki, rus işğalcileri bir qırımlını, işte ruslarnı aqaretlegen yazılarğa böyle layk qoyğanı sebebinden mahkeme etecek eken, oña qarşı böyle memuriy bir dava açılğan, 41 yaşındaki Nazimni rus ordusını diskredite etkeninde qabaatlaylar ve oña binaen, demek, böyle mahsus işğalciler dava tizeler ki, işte er adamnı, bir qırımtatarını sadece böyle bir layk sebebinden mahkeme eteler. Yani bu ne aqta ayta? Artıq rus işğalcileri yarımadada işğalcilerge qarşı seslendirilgen er angi bir tenqitni, artıq tenqit bile degil, çünki tenqit bu soqaqqa çıqıp, bilmem, ya da içtimaiy ağlarda açıq bir şekilde eleştiri yazmaq, misal, men şunı begenmeyim, şunı doğru yapmaysıñız, bu böyle, bu repressiyalarnı yapasıñız ve ilâhre, ve ilâhre, yani bu açıq böyle bir tenqittir. Ve faqat Böyle tenqitler, elbette ki, rus işğalcileri Qırımnı işğal etkeninden soñra ve çoq fazla, demek, böyle repressiv faaliyetler yapqanları içün halq böyle saqına ve böyle açıq tenqitlerni iç kimse zaten, yani yazmağa cesaret etmey, ne yazıq ki, böyle işğal şaraitlerinde yaşağanları içün. Bazıları ete, olarnıñ da aqibetlerini köremiz, on yedi, yigirmi yıl apis cezasına maruz qalalar. Ve olar arasında açıq tenqit etmegenler de bar, sadece qırımtatar olğanları ve sadece pozisyonları olğan insanlardır bunlar. Amma şimdi körgenimizge köre, rus işğalcileri atta layklarnı qoyğan insanlarnıñ peşine bile tüşeler ve böyle rus ordusına qarşı yazılğan bir yazınıñ altında layklarnı kim qoyğanını ögrenip, ki bunıñ içün olarnıñ mahsus böyle. Faaliyet, bu faaliyetni köstergen, demek, Telegram kanalları, işte, casusları, işbirlikçileri, çaqıcıları bar. Bu insanlarnı böyle tutıp, olarğa binaen cezalar ve ilâhre bereler. Men hatırlatmağa isteyim ki, işğal etilgen yarımadada FSBge çalışqan böyle Krımskiy smerş adında bir Telegram kanalı bar, onıñ idarecisi olğan hain Aleksandr Talipov böyle insanlarnı daima şikâyet ete, daima insanlarnı böyle közley, taqip ete, kim Rusiyege qarşılıq köstere, olarnı aman arıp, alıp barıp böyle FSBge çaqa ve FSB onıñ böyle şikâyetine binaen insanlarnıñ evine basqınlar kerçekleştire, tintüvler kerçekleştire ve insanlarğa ya cinaiy dava, ya da memuriy dava açıp, bu şekilde vatandaşlarımızğa qarşı basqılar yapılmaqta. Hatırlatmaq kerek ki, keçken işte afta belli olğanına köre, bu ruslarnıñ çekip alğan Tavriya milliy universiteti esasında qurulğan sözde bu federal institut, federal universite çerçivesinde olar böyle dersler bermege başlağanlar. İşte, talebelerge bu suniy zekâ, iskusstvenıy intellekt dep aytamız, onı qullanıp, işte, içtimaiy ağlarda rus ordusını aqaretlegen veya rus ordusını diskredit etken bir şekilde insanlarnı tapıp, adlarını belgilemege ve böylece FSBge yardımcı olmalarına böyle bir yol aça işğalci akimiyet ve bu şekilde, demek, Bu kibi manipulâtsiyalarnen aynı zamanda gençlerni özüniñ provokatsiyalarına, özüniñ manipulâtsiyalarına ve özüniñ repressiyalarına dail eteler ve böylece, demek, insanlarğa qarşı daa fazla basqılarnıñ yapılması içün rus işğalcileri diger usullar, diger, demek, yollar aray. Men hatırlatmağa isteyim ki, bir müddet evelsi Rusiye özüniñ topraqlarından işğal etilgen yarımada Qırımğa böyle FSBniñ nevbetteki birimlerini yolladı, birliklerini yolladı ki, bu sözde partizanlarnı, sözde Ukrainağa destek bergen insanlarnı tutıp, olarğa qarşı böyle repressiyalar yapmaq içün. O sebepten biz daa bir kere vatandaşlarımıznı işte şuna çağırmağa isteymiz ki, lütfen, muqayt oluñız. Elbette ki, halqımız çoq cesur, elbette ki, halqımız çoq cesaretli, elbette ki, halqımız bu işğalge qarşı degil, amma müim olğan ayatta qalmaq. Müim olğan ömürini devam ettirmek, müim olmğan yaşamaq. Yani sen yaşarken sadece özüniñ Vatanını qorçalay bilesiñ. Sen yaşarken ve serbest olunca Vatanıñ içün bir şey yapa bilesiñ, fayda ketire bilesiñ. Sadece, ne yazıq ki, öyle bir şaraitlerge qaldıq ki, şimdi biraz muqayt olmağa ve sabır etmege kerek dep tüşünem, hususan eger ki yarımadada yaşasañ, Vatanda yaşasañ, Qırımda yaşasañ, ki bu bizler içün çoq müim, çünki qırımtatarlarnıñ yarımadadaki mevcudiyeti bizlerge mında küç bere, Ukrainağa küç bere ve Qırımnıñ Ukraina olğanına dair açıq ve serbest bir şekilde, añlı aq bir şekilde aytmağa da imkân bere. Yani bu sebepten muqayt olmañızğa çağıramız bütün vatandaşlarımıznı, yani çünki rus işğalcileri körgenimizge köre bu cenkni ğayıp etkence, yani mağlübiyetke oğrağance cenkte ve cebede vatandaşlarımızğa daa fazla ücüm ete, daa fazla saldıra ve böyle özüniñ açuvını adiy, sakin, işte, yerli sakinlerden çıqara. O sebepten, degenim kibi, biraz muqayt olmaq kerek. Bu kibi yazılarda, bu kibi içtimaiy ağlarda fikirlerniñ, tüşüncelerniñ ifade etüvi ile alâqalı arqadaşlar, degenim kibi, ayatta olsañ sen bir şey yapa bilesiñ, fayda ketire bilesiñ halqına, milletine, qorantana, özüne. O sebepten, elbette ki, Bugün de bugün muqayt olmaqta fayda bar ve bir-birimizge bu şekilde de destek bermekte fayda bar, dep tüşünem. Sayğılı arqadaşlar, degenim kibi, bugün biz yayınımız çerçivesinde çoq meseleler etrafında laf edecekmiz ve bu meseleler sırasında, elbette ki, em Ukrainanıñ aqibeti, em de, elbette ki, işte Qırım etrafında seslendirilgen bazı böyle açıqlamalar ki, bilesiñiz, keçken afta, misal olaraq, bütün qırımtatarlarnı, bütün qırımtatar halqını, farq etmez, anda olsa olsun bu Halq temsilcisi, böyle Poloniya Tış işleri naziriniñ resmiy olmağan bir toplaşuvda aytqan sözleri çoqusını açuvlandırdı. E, hususan bu Qırımnıñ Birleşken Milletlerniñ mandatına berilmesi ve onda sanki dersiñ böyle adaletli, aqiqiy bir referendum kerçekleştirilmesine azırlıqlarnıñ alıp barılması zaruriyeti aqqında Poloniya Tış işleri naziri aytqan edi. Bu bizlerni biraz böyle açuvlandırdı ve bazı yerlerde üzdi dep aytmağa mümkün, çünki malüm olğanı üzre Poloniya Ukrainanıñ eñ büyük ittifaqdaşlarından biridir ve eger ki devlet erkânında bulunğan fikir insanlarnıñ qafalarında bu kibi fikirler bar ise, bu yani bizler içün çoq güzel bir şey degil, amma ümüt etemiz ki, bu sadece ayrı insannıñ ayrı bir fikiri ve tüşüncesidir. Ümüt etemiz ki, bu resmiy devlet pozisyonı elbette ki degildir. İşbu meseleler etrafında bugün yayınımızğa qoşulğan musafirimiz ile laf etecekmiz, Poloniyadan Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı, Bütündünya qırımtatarlar icra komitetiniñ azası ve aynı zamanda siyasetşınas Nedim ağa Üseinov bizle canlı bağda. Keliñiz onı selâmlayıq. Nedim ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Elbet, davet etkeniñiz içün sağ oluñız. Men teşekkürler bildirem studiyamızğa qoşulğanıñız içün. Nedim ağa, bugün siznen laf etmege istegenim çoq meseleler bar, çünki siz ğayet bilgili ve özüniñ böyle meraqlı fikirlerge has olğan bir kişi olaraq, siznen çoq meselelerni laf etmege planlaştırdım, em siyasiy meseleler, em halqımız ile alâqalı meseleler, amma soñki keliñiz bu habernen başlayım, çünki siz şahsen Poloniyada yaşaysıñız ve elbette ki, daa fazla malümatlarıñız belki bardır. Misal, siz Poloniya Tış işleri naziriniñ Radislav Sikorskiyniñ bu kibi aytqan sözlerini eşitkeniñizden soñra, angi böyle bir fikirleriñiz peyda oldı, teessuratlarıñız nasıl edi? Nasıl tüşünesiñiz, bu devlet pozisyonımı ya da şahsiy bir fikirmi ve şahsiy bir fikir olsa, bu şekilde seslendirilmesi sizce ne qadar doğru? Bilesizmi, bu, elbet, birinciden, Poloniyanıñ böyle bir resmiy beyanatı ya da pozitsiyası degildir. Poloniya Ukrainanı serbest, mustaqil devlet kibi tanıy ve Qırım onıñ parçasıdır dep ayta. Episi bir meydanlarda, forumlarda bunı tekraren seslendire. Sikorskiy şu diskussiyada iştirak etkende, o da Ukrainada edi, anu Yalta forumında ğaliba, men eger hatırımda doğru qalğan olsa, o fikirni seslendirdi. Bu, bilesizmi, menim buña deyim, böyle böyle bir bahıtsız bir açıqlama işte oldı, amma birinci kere degil de, bu endi ekinci sefer biz böyle bahıtsız açıqlamanı onıñ Odan eşitkenimiz, hatırıñızda olsa, 2014-nci senede, yanvarmı, fevralmi edi bu, anda böyle bir muzakereler, Yanukoviçnen muzakerelerge bardı Sikorskiy ve anda iştirak etkende şu muzakerelerde o soñ çıqtı da Maydan iştirakçılarına dedi, Mıtlaqqa Yanukoviçnen nasıldır bir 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 işte qararğa beraber kelmek kereksiz, dep ayttı, ya da yoqsa o sizni epiñizni öldürecek, dedi. Öyle bir qorquzğanı kibi köründi bu onıñ sözleri. Ebet, bir qaç künden soñ Yanukoviç qaça kete ve bunıñ bu Sikorskiyniñ sözleri, ebet, ayatqa çevirilmey ve doğru degil eken, dep işte olar olar Doğru olmadı. Şimdi bunı bu Qırım aqqında ve Birleşken Milletler aqqında çıqışta olğanda ve bu beyanatnı işte seslendirgende bu kene de biz hatırladıq 2014 senede aytqan sözlerini. Amma ne de olsa, bu, elbette, resmiy pozitsiya degil, bu onıñ şahsiy fikirleri, bu diskussiyada çıqqan bir fikirler, aytılmaycaq sözler, çünki kene ne olsa da o Tış işler nazirliginiñ yolbaşçısı ya da nazir olıp añlamaq kerek ve onı pek yahşı añlay, çünki bu pek, pek tecribeli bir siyasetçidir ve Ukrainanıñ, bilesizmi, aqiqiy dostu olaraq o, daima hatırında tutmaq kerek ki, böyle sözlerni aytmağa olmaz. Bunı, ebet, jurnalistler eşitkenler, soñ tekrarlarğanlar, biraz kontekstten çıqarıp ayttılar ya da, ya da biraz, işte, doğru, doğru tekrarlamayıp, bu endi çıqtı, işte, epimiz onı eşittik bu sözlerni. Ve soñ olarnı añlatmağa, olardan çıqmağa, niayet, ya da, işte, Olarğa reaktsiya yapmağa pek ağırdır, ya. Çünki adamlar birinci sefer eşitken sözlerini hatırlaylar ve ebet, sen bu sözleriñni, sözlerni aytqanıñ kibi. Saña, seni qabaatlaylar. Ve, ebet, bu endi, bilesizmi, men içün bu öyle bir hata edi, hata işte. Amma soñradan, ğaliba, böyle bir açıqlama keldi Tış işleri nazirliginden, Poloniyanıñ Tış işleri nazirliginden, işte, Qırım Ukrainadır ve noqta degen böyle açıq Resmiy ve sert bir açıqlama keldi, sanki tüzeltken kibi oldılar, añlağanım qadarı ile. Amma bilesiz, Nedim ağa, ne laf etmege isteyim bu mesele çerçivesinde siznen, em de siz böyle tecrübeli, aynı zamanda halqara meselelerde, munasebetlerde bir siyasetşınas da olaraq aynı zamanda. Siziñce bu fikirde asılda can barmı? Birleşken Milletlerniñ Qırımdaki mandatı, çünki er alda Birleşken Milletler, bilmeyim, Kosovoda oldılar, e, Qıbrızda oldılar, işte başqa, demek, çoq fazla olar böyle bir operatsiya kerçekleştirdi, belki de yüzden fazla bütün dünyanıñ çeşitli yerlerinde cenk olğan böyle çatışma, sıcaq çatışma olğan veya işğal olğan böyle topraqlarda. Siziñ fikriñizce, asılda bu kibi fikirde, bu kibi tüşüncede böyle can barmı? İşğal etilgen yarımada meselesini çezmek içün anda mandat, Birleşken Milletlerniñ mandatı altına bermege yarımadanı nasıl tüşünesiñiz? Ya da qabul etilmez bir fikir bu? Bilesizmi, bu şimdi Ukraina cenki etrafında Ğarp forumında ya da Ğarpta bizim, işte, Ğarp dünyasında diskussiya alıp barıla ve bu diskussiyada eki öyle bir, nasıldır, taraf bar. Bir tarafı özlerini realistler dep sayalar, ekinci taraf ise ve ekinci tarafnı bu realistler idealistler olarğa idealistlersiz dep olarnı qabaatlaylar. Pek çoq idealizm ketiresiz deyler ve idealist olaraq biz bu meseleni, bu cenkni toqtatmaycamız, bu meseleni çezip olamamız dep aytılalar. Ve bu eki taraf mına işte mına şimdi bu diskussiyada öz argumentlerini seslendire ve laf eteler. Sikorskiy, oña daa bir kere qaytayıq, bir añğa, añğa, o şu Ğarpta çoq buluna, o şimdi Qoşma Amerika Birleşken Devletlerge ya da Qoşma Ştatlarğa barıp, anda pek çoq işte kerekli sözler ayta, kerekli mesaj, mesajlar işte seslendire ve Amerikada da o da bölüngen bir ükümet de, anda Tramp Tramp Trampqa ses rey berecek adamlar çoq, yani yarım rey bergen adamlarğa eger baqsamız, sayısı yarımdır, ya. Ekinci yarımı demokratlarğa rey berecek. Ve o, Sikorskiy eki bu eki lagerlernen ya da eki tarafnen laf etip, olarğa episine işte añlatmağa tırışa, ya, Ukrainağa yardım etmek kerekmiz, Ukrainanı destek ve qol tutmaq kerekmiz. Ne olsa da, Ğarpta, mına aytqanım kibi, şimdi bu eki taraf bu böyle bir muzakerede ya da böyle bir davadalar, ya, işte tartına tartışma öyle olarnıñ aralarında devam ete. Birisiler, birleri deyler, ana, Almaniya olsun, Frenkistan olsun, bu realistler tarafında turğan ükümetler ve olarnıñ siyasetçileri deyler, keliñiz añlayıq, Ukraina işte özüniñ 91-nci senede olğan işte sıfatına qaytıp olamaz ve Demek, bu bugünge qadar, bugünki küngece biz, bizde nasıl situatsiya olsa, bu situatsiyanı endi qabul etmek kerekmiz, añlamaq kerekmiz ki, Putinnen laf etmege kerekmiz ve qaysı, işte nasıl bir topraqlarnı biz oña, oña berecemiz dep ve onıñ kontrolini, kontroli astında qaldıracamız dep, bunı da işte mına böyle bir muzakerelerde masağa qoyıp, stolğa qoyıp laf etmek kerekmiz, deyler realistler. İdealistler deyler, Ya da, bilmeyim, başqa başqaca aytayıq, idealistler degil, başqa bir siyasetler, Ukraina tarafı deyler, ayta, biz, işte, bizim doqsanıncı senedeki sıñırlarımızğa qaytmağa mıtlaq isteymiz, osız bu Cenkni biz bitirmek, bitkenini körmemiz ya da işte onıñ çırayı yoq, nasıl, nasıl etip biz bu cenkni bitirecemiz dep biz añlamaymız, deyler. Çünki eger. Putin, Putin işte yeñse ya da Putin qalsa prezident olaraq Rusiyede, demek bu cenkni soñ beş, on yıldan soñ daa yañıdan başlaycaq ve devam etecek bizim bugünki sıfatımız ya da bugünki alımız, dep aytalar. Endi mına Ğarp dey, yahşı, ve menimce bu realistler şimdi biraz çoq oqutalar. Bunı aytmaq kerekmiz ve añlamaq kerekmiz. Bu Avropa Birligindemi ya da umumen Ğarpta? Umumen Ğarpta. Em Avropa, Avropa da da, amma Ğarpta da. Ebet, biz şimdi baqacamız, bu Amerikanıñ seçimleriniñ neticesi nasıl olacaq dep añlamaq kerekmiz başta. Eger Kamala Harris yeñse, biraz yengilce olacaq, Tramp yeñse, demek, işte alımız biraz işte yaramay olacaq ya da bilmeyim, baqarıq, biz körerik, nege, nasıl, nasıl siyasetni alıp baracaq Tramp, eger o yeñse bu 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 seçimlerde Ştatlarda. Soñ başqa Avropada da mına şimdi situatsiya yahşı degil, em de em de demonstratsiyalar, protestler, em de mına bu Qaçaqlarğa, qaçaqlarnen bağlı bir krizis, çeşit türlü problemalar bar. Demek, realistler, realistler eken, eger biz olarnı realistler dep aytsaq, olarğa realistler deyler, mına baqay, oturacamız stolğa, Putinnen laf etecemiz, cenkni toqtatacamız, o şimdi nasıl işte topraqlarnı zapt etmege endi, zapt etken topraqlarnı oña berecemiz, ya, qalsın. Ebet, o öyle bir nasıldır resmiy şekilde tasdıqlanmaycaq, amma toqtatacamız mıtlaqa cenkni ve aytacamız mına, okey, status quo mına bugünge qadar bu mına bile. Soñ menden de mında Poloniyanıñ jurnalistleri pek işte çoq, çoq, çoq soraylar. Ya soñ bu kontekstte, eger realistlernen laf etmege başlasa Putin, Avropanıñ ya da Ğarpnıñ reislerinen laf etmege başlasa ve aytsa, mına Qırım menimki dep, soñ ne olacaq? Men deyim, böyle bir stratejik noqtadan baqsaq, Ukraina içün, Ukraina Qırımsız mustaqil devlet olıp olmaz iç vaqıt. Ebet. Ukrainanıñ işte mına kelecegi Qırımsız Yoq, yoqtır. Telükesizligi, bilmeyim, havfsızlığı Qırımsız olmaz. Çünki Qara deñiz basseyninde eger Ukraina işte Qara deñiz ülkesi olaraq Qara deñizniñ balaban bir territoriyasını kontrol etip olamasa, o zaman bu Rusiyeniñ işte böyle bir içki deñizi olacaq. İçki deñizi olsa, Rusiye mıtlaqa bir qaç seneden soñ azırlanacaq ki, ve bütün Ukrainanı zapt etmege tırışacaq. On yıldan soñ, 15 yıldan soñ, 20 yıldan, 50 yıldan soñ olsun, mıtlaqa devam etecek bu agressiyasını, bu işğallerini, bu okkupatsiyalarını, episini ve cenkni, ebet, yañıdan başlaycaq Ukrainağa qarşı ve başqa Avropanıñ ülkelerine qarşı. Bunı, deyim, añlamağa kerek. Eger biz bu, Ğarpta, bu realistler de bunı añlamasalar, eger, eger de istemeseler Ukrainağa soñunace qol tutmağa, destek bermege, Qırımnı qaytarmaq içün, bilesizmi, men eger, eger aytsalar, men Aytsalar, yahşı, ya kene de realistler olaraq, eger siz realistlernen bir stolğa otursañız, siz olarğa ne teklif eteceksiñiz, ne bereceksiz dep sorasalar, men der edim, bilesiñizmi, Donbassnı, Donbassnı eger Ukraina parçasını coysa, bir on, 15 yılğa coysa, amma ebet onı keriden qaytarmaq içün tırışacaq daima, soñunace. E? Amma Qırımnı şimdi coysa, beş, on, 15, 20 yılğa, cenk mıtlaqa qaytacaq. Donbassnı 15 yılğa coysa, cenk qayta bile, qaytmay bile, toqtay bile. Bu endi Ukrainanıñ tarafından, Ukrainağa lâyıq olacaq ve Ukraina baqacaq, bu cenkni yañıdan başlamaqmı, yoqmı, Donbassnı qaytarmaq içün. İşte silâlı yol yolnen ya da silâlı işte variantnı ayatqa çevirip. Qırım ise, eger Ukraina şunı aytsa, yahşı, Qırımnı coyamız, 15, 15, 20 yılğa eger bunı zamorozit yapsaq, yaqsaq bu konfliktni, Demek, men işte eminim ki, 100% eminim, cenk yañıdan başlaycaq ve cenk qaytacaq Ukrainağa. Ve bu, mına, pek müim şeydir, bunı añlamaq kerekmiz. Em biz Ukrainada ya da Poloniyada mında, em de Ğarp ükümetleri. Ya bilesiz mını, Nedim ağa, bu noqtada meni, misal olaraq, mında çoq qolay böyle bir tecrübe bar, e, bu realistlerniñ asıl da stsenariyi, artıq yapılğan bir stsenariy, deneyimlengen bir stsenariy, tecrübesi olğan bir stsenariy. Çünki 2014 senesi Qırım işğal etilgeni ve Donbass meselesi meydanğa çıqqanından berli bu stsenariy 2022 senesine qadar, o nasıl olur artıq bilmem, amma çalışa edi. Yani onda da meseleler bar, sorular bar, sualler bar onıñ çalışıp çalışmamasına dair ve faqat Minsk añlaşmaları, Normand formatı ve ilâhre bar edi ve bu iç bir şeyge ketirmedi. 2000, demek, 14 senesinden evel, işte, Gürcistan olsun, Moldova olsun, Çeçenistan meseleleri kibi tecrübeler de bar, amma olarnı çetke çeksek bile, sadece 2014 senesini köz ögünde bulundırıp, 2022 senesine qadar alsaq bu müddetni, artıq bu realistlerniñ stsenariyi bar edi, yani o çalışmadı. Bunıñ çalışmağanını olar körmeylermi, yañıdan bu hatalarnı tekrarlamağa isteyler, çünki aqılğa, mantıqqa sığmağan bugün bu stsenariyler kene de teklif etile ve kene de sanki dersiñ Qırım Rusiyeniñ bir qırmızı çizgisi olaraq qabul etile bu bazı ğarbiy siyasetçiler tarafından. Yani mında mende sual peyda ola, ya insan iç mi tecrübeden istifade etmez, iç mi körmez bu, demek, tecavuzcını barış, barış yolğa soqmaq niyetleri büyük cenkke ketirgenini 2022 senesi? Ne içün bunı körmeyler? Bilesiñmi, bu realistlerniñ böyle bir sevimli bir işi bar. Men olarğa, biz şimdi realistler deymiz, çünki olar özleri öz-özüni öyle adlandıralar. Amma menim içün populistler, bular siyasiy realistler degiller. Çünki populistler olar, bilesiñmi, saylavcılarnıñ keyflerine baqıp sözler aytalar, yani ya da işte siyasetlerini alıp baralar. Bugün eger saylavcıları, ya da başqa sözlernen elektoratları Cenkni toqtatmağa isteymiz, yoruldıq, bezdik deseler, olar da mıtlaqa bu konfliktni, bu cenkni buzlatmağa isteyler. Endi 2014-nci seneden başlap bu konfliktni daima toqtamayıp buzlatalar. Buzlatalar, beş-on yılğa yete, soñ kene cenk başlana, yañı yañıdan başlana, soñ daa onıñ işte nesi masştabı daa öse. Ya da işte yañı topraqlarğa da keçe ya da yañı topraqlarnı endi zapt etip başlay Rusiye. Bunı añlamaylar. Çünki böyle bir, bu da problema. Bu bilesizmi, mında Ğarpta bu balaban bir problema. Bu saylavcılar diktaturası, men oña aytam. Beş sene seçilgen soñ ya da saylavlardan soñ beş yılı bar. Bu siyasetçilerniñ. Yani beş yıl devamında olar öz siyasetlerini yapalar ve mıtlaqa böyle bir eñ müim ya da eñ mürekkep ve müim işte olarnıñ maqsadları bu bu beş yıl devamında kelecek daa bir beş yılğa bizni saylasınlar dep işte garantiya yapmağa özlerine. Ve buña baqıp öz siyasetlerini alıp baralar. Bu da büyük bir problema. Böyle saylavlar diktaturası. Ve mına keçken 10 senesi devamında men bunı yahşı kördim. Sözler çoq, iş, o sözlerniñ artında iş az. Çünki böyle bir Adaletli liderler az. Adaletli liderler krizisini duyamız biz mında, Ğarpta, Avropada. Böyle liderler yoq. Liderler, nasıl aytayım, işte, mesüliyetmi meselesi ya da başqa mesele, şeylernen bağlı. Amma özlerine almağa istemeyler bunı. Ve deyler, beş yıl devamında baqayıq, bizim saylavcılarımız bizden ne talap etkenlerine, buña baqıp siyasetini alıp baracamız. Stratejik fikirler ya da stratejik işte oylama, fikir etme yoqtır Ğarpta. Ve bunı, bu, bunen, menimce, İç olmağanda, işte, 100% olmasa, 50% bağlı bizim bugünki sıfatımız, bugün, bugünki alımız. Bu strategiçeskoye mışleniye degen, ya da rusça, ya da mışleniye strategiçeskoye, strategic thinking inglizce isteseñiz, şey yoqtır Ğarpta. Qorqalar siyasetçiler aytmağa, yahşı, biz añlaymız, şimdi Ukrainağa daa çoq silâ bersemiz, öyle raketalar bersemiz, uçaqlar bersemiz, Ukraina yeñsin bu Rusiyeni, baqayıq ne olacaq eken dep. Olar qorqalar buña teşkerem demege. Teşkermege istemeyler, çünki Putin bir şey aytsa, Putin endi daa balaban bir nege, davağa ya da cenkke çıqacaq biznen epimiznen, bundan qorqamız, dep aytalar. Yani böyle teşebbüsçilik yoqtır. Utanmaylar buña, bunı aytmağa, bilesizmi, bu da problema. Biz qorqamız demege de utanmaylar. E. Böyle demek teşebbüs etmege, e, initsiativa köstermege ve bunıñ neticelerini ve mesüliyetlerini almağa böyle insan saqına dep aytmağa da mümkün aynı zamanda. Amma bilesiz, mında böyle sual peyda ola, misal, bu sözde realistlere, tamam, bu muzakere masasına otursaq bile Putinnen ve ilâhre, Bu qadar cinayetlerden, bu qadar qatillikten, bu qadar zulümden soñra asıl da Putinni böyle halqara aq meydanına almağa, keri qaytarmağa mümkünmidir sizce? Yani mümkünmi bir vaqıtları el sıqmağan balalarnı, demek qadınlarnı, yaşlılarnı bombalar altında öldürgen kişini aq meydanına, bu pravovoye poleye, aq meydanına qaytarmağa ve onnen kene işbirlik yapmağa başlamağa. Yani, ğaliba, bunıñ imkâniyeti yoq. Yani, eger bu olsa, demek ki, bu artıq, bu, bilesiz, qutuplanğan dünyada avtoritar memleketler, demek ki, yeñdi. Yani, bu manağa kelecek bu. Tarihte, bilesizmi, tek cenkni ğayıp etken ya da coyğan diktatorlar sudqa sud etildi. Biz tarihtan çoq işte böyle bir ya da işte misaller ketirmege ketire bilemiz şimdi. Ve bugünge bugün işte Putin qaviy ve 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 bugün Putin Moskvada. Amma yarın eger Moskva şu cenkni ğayıp etecek olsa ya da coysa ve Rusiyaniñ içinde böyle bir davalar başlansa, Putinniñ pozitsiyası zayıflaşacaq. O zaman zayıflaşqan soñ bekim Biz Putin üstünde sud aqqında laf ete bile edik. Şimdi bu real şekilde işte muzakerege alınğan bir sual kibi körünmey maña. Onıñ içün biz işte tek cenk aqqında ve Ukrainağa daa çoq silâlı destek keregi aqqında laf etmege mümkünmiz. Ve bu, menimce, şimdi eñ müim ve eñ esas yoldır. Ebet, diplomatiya yolu da qala, amma diplomatiya, diplomatiya, işte, tanklarsız diplomatiya effektiv degil. Tanklar kerek, silâ kerek ve quvet kerek. Quvetsiz diplomatiya çalışmaz. Amma mında bilesiz, mına şimdi biz ğarbiy memleketlerniñ Ukrainağa binaen pozitsiyaları aqqında laf etkenimiz vaqıt, menim fikirimce, mında elbette ki, Ukrainanıñ, asıl da Ukraina e, bu gradusnı, bu dereceni belgiley devlet olaraq. Çünki, misal, Ukraina bu şekilde cesür ve qaramanca bir qarşılıq köstermese edi, belki de şimdi biz siznen laf etkenimiz memleketler bergen destegniñ yarısını bile bermez ediler, ya da atta sıfır bile berir ediler, ya da bermez ediler, iç bir şekilde bermez ediler bu destekni, eger ki, misal olaraq, Ukrainanıñ sert pozisyonı olmasa. 2000 şunı soraycaq edim, çünki siz ayttıñız ki, Qırım işğalden qurtarılmalı, muaqqaq. Eger Qırım işğalinden qurtarılmasa, Donbass qurtarılsa, amma Qırım qalsa, Rusiye kene saldıracaq, kene ücüm etecek. O sebepten anahtar, e, bu Qırım. Kilit bu Qırım. Anahtar Ukraina Silâlı Quvetleriniñ elinde. Öyle olsa, men şunı soramağa isteyim, nasıl köresiñiz, Ukraina artıq bunı idraq ettimi, artıq bunı añladımı, bu cenkniñ yekünlenmesi içün Qırımnıñ işğalden qurtarılması. kerek? Çünki, bilesiñiz, Normand bar edi, e, Minsk añlaşmaları bar edi, bularnıñ episi sırf anda, yani şarqta böyle ateş olğanı sebebinden, işte mermiler patlağanı sebebinden Esasen Donbass laf etile edi. Bu añlaşmalar çerçivesine Qırım pek te kirmey edi. Amma şimdi artıq fikriñizce, yapılğan Qırımğa ücümlerden yolğa çıqıp, şunı ayta bilemizmi, Ukraina artıq kilitniñ Qırım olğanını añladı, idraq etti ve başta Qırımnıñ işğalden qurtarılması kerek olğanını bilip turıp, şimdi faaliyetler köstere? Yazıq ki, amma menimce, Ukraina bunı böyle toludan eki sene, eki yıl evel añladı, büyük cenk başlağından soñ. 2014 seneden bunı daa işte 100% añlamadı. Ve biz kene de on yılğa yaqın vaqıt coydıq. Çoq şeyler yapılmadı. Amma eñ yaramay, eñ işte yazığı bu, Ukraina bunı doqsanıncı senelerden başlap añlamadı asıl, asıl añlamadı. Ne o zamanki prezidentler, ne de soñ demokratik yolda seçilgen, sayılğan prezidentler, Yuşçenkodan başlap, bunı añlamadılar asıl. Olar, ve bu da büyük bir problema. Bunı tarih ögünde men ümüt etem ki, Ukrainanıñ siyasiy elitaları añlap, qırımtatarlarğa kelip Tizlerine turıp bağışlañız dep aytacaq. Çünki eger biz 20 yıldan evel Kiyevge talap ettik ya da işte rica ettik, beriñiz bizge bizim subyektivligimizni qaviyleştiriñiz Qırımda. Bizge biraz işanıñız, bizge destek beriñiz, yardım etiñiz, qorqmañız, bu buzlatılğan işte etnik konfliktni Qırımda, onıñ o zamanki alında olğanın, daima olğanına işte dayanmañız dep aytqanda, qorqmañız, bizge yardım etiñiz degende, biz ise Qırımda eger quvetli ve silâlı ve işte mustaqil ve subyektler olaraq çalışsaq ya da aktivligimizni yapsaq, biz o zaman böyle bir garantlar kibi çalışar edik. Amma yoq, bizge bu quvetni Ukraina bermedi, qorqtı bermege, biraz işanmadı, inanmadı bizge. Mına bunıñ neticesi bugün işte körüne. E, Putin buña, buña, buña baqıp faydalandı ve Qırımnı işğal etti. Amma başqa tarafqa baqsaq, eger biz Qara deñiz basseynindekiniñ böyle bir muvazenesini, yani balansını yerine ketirmesek, ya bu balanssız, tek Ukraina degil, Başqa ülkeler, başqa ükümetler, NATOğa kirgen ükümetler de özlerini işte 100% telükesiz duyıp olamaz dep inanam. Çünki eger Putin yeñse bugün, Putinge oşağan siyasetçiler soñ kelecek onıñ yerine 20 yıldan, 25 yıldan soñ. Çünki aytacaqlar, onıñ siyaseti, onıñ liniyası, onıñ işte dünyanıñ nasıl çalışqanınıñ añlağanı çalışa eken, effektiv eken. Biz da, demek, onı devam etecemiz. Ve yeñgen soñ, Ukrainanı yeñgen soñ, Ukrainanıñ territoriyasını zapt etken soñ, Qırımnı qaytarmağan soñ, biz endi de yañı topraqlar aqqında fikir ete bilemiz ve yavaş-yavaş küçük adımlarnen em de NATOğa da kelişecemiz, onıñ yaqınlaşacamız onıñ sıñırına. Soñ baqarıq, yarın belkim de NATOsız, NATO da endi yoq olacaq, NATO o qadar bir zayıf bir teşkilâtqa çevirilecek, biz, demek, Poloniyağa da aytarıq, baqıñız, Poloniya, on doquzıncı asırda siziñ yarımıñız, yarım ülkeñizniñ yarımı bizimki edi, Rusiye imperatorlığı edi, demek, qaytarıñız, dep aytacaqlar. Va başqalarğa da öyle aytacaqlar. Biz Sovet Birligini endi yañıdan işte yerine ketirmege isteymiz, yañıdan qurmağa isteymiz, dep aytacaqlar. Bu episi endi tarihta bar. Bu, buña qaytmağa Rusiyege pek yengil olacaq. Şimdi bu adımnı, birinci balaban adımnı eger olarğa yapmağa biz işte nasıl yapsalar ve biz olarğa eger biz olarnı toqtatmasamız, Ukraina, Ğarp. Ve böyle bir, işte, bütün bu demokratik ülkeler, demokratik dünya toqtatmasa, mıtlaqqa buña kelecemiz. Bunı biz añlaymız, amma biz evel aytqanımız kibi, mında Ğarpta liderlik krizisi bar ve siyasetçiler ögrenmediler ve, başqaca aytayım, unuttılar endi nasıl on, on beş, 20 sene perspektivalarğa, perspektivada fikir etkenini unuttılar. Bunı nasıl etkenini bilmeyler şimdi. Yañıdan ögreneler, qaytalar buğa şimdi. Amma bu vaqıt ala, bu tez olmay, yazıq ki, çünki Ukrainanıñ vaqtı, o qadar vaqtı yoqtır. Ukrainanıñ o qadar vaqtı yoq, bir, eki, qırımtatar halqınıñ vaqtı barmı? Çünki menim fikirimce, bizim vaqtımız çoq daa az. Yani daa fazla az. Çünki biz artıq on yıldan berli işğal şaraitlerde yaşay halqımıznıñ ekseriyeti ve bu on yıl devamında halqımızğa qarşı rus işğalcileri tarafından yapılmağan zulüm, yapılmağan basqı ve ilâhre qalmadı ve bu sadece siyasiy manada degil, er taraflı, em medeniy, em til meselesinde, urf-adetlerimizniñ tiklenmesi meselesinde, assimilâtsiya meselesi, demografik yapınıñ, işte, deñiştirilmesi yarımadada ve ilâhre. Yani mında sual bilesiz peyda ola ve şunı soramağa isteyim, siziñ fikriñizce bu büyük siyaset çerçivesinde, bu geosiyaset çerçivesinde Ukrainanıñ Rusiyağa qarşı alıp barğan cenki ve bu sadece Ukraina-Rusiye arasında olğan bir cenk degil, demokrat ve uygar dünya, dünyanıñ işte avtoritar, diktator devletlerge qarşı alıp barğan bir cenkni, cenkidir. Yani bular çerçivesinde biz qaydamız fikriñizce? Bizim pozitsiyamız sizce neden ibaret, ne qadar küçlü? Qayda qırımtatar halqı? Ne yerde tura? Qırımtatar halqı, bilesiñ, biz elbette pek Ukrainağa işanamız bugün, çünki biz Ukrainanıñ parçası dep özümizni sayamız. Amma ne olsa da, böyle bir geostrategik taraftan baqsaq, biz, bu Ukraina bizim, bütün dünya, menimce, biz, Avropa bugün burulış bir noqtağa keldi. Ve bu burulış noqtasınıñ neticesi nasıl olğanını Kelecegimizni işte oña baqıp biz añlaycamız. Eger biz bu cenkni ğayıp etsek, coysaq, biz işte bir qararğa çıqacamız, eger yeñsek, başqa qararğa çıqacamız. Ya aytqanım, aytacağım işte bu cenkniñ neticesi bizni qararğa çıqaracaq. Ya da pozitiv, kerekli qararğa, yani Avropanıñ parçası olaraq demokratik ülkelerge qoşulacamız. Ya da böyle bir siz aytqanıñız kibi diktator ülkelerniñ dünyasına qoşulacamız ve bu dünyada endi ebet demokratiya aqqında laf olmaycaq. İnsan aqları aqqında laf olmaycaq. Kiçkene halqlarnıñ kelecegi aqqında laf olmaycaq. Biz on sekizinci seneden başlap sayımız toqtamay eksile, ğayıp olamız halq kibi. Bu halq kibi ğayıp olğanımız qaydan kele? Rusiyeniñ siyasetinden kele. Biz bunı er kes añlay. Böyle bir işte Arifmetika ki, eñ yengil arifmetika. Buña biraz tarihnı bilgen adam bunı añlaycaq. Rusiye altında biz yoq olamız, ğayıp olamız. Elbette, bu naiv bir fikirler olur edi, eger bizim halqımız bugün da Rusiyeniñ, Rusiye olsun, başqa ülke olsun, qayda olsaq bizni tiymesinler, yaşarıq tınçlıqta dep. Bu fikirler pek, menimce, havflıdır, pek naiv ve kerek, kerekmey fikirler. Yazıq ki, men, men de ister edim öyle. Olsun, ayda, diktator Putinniñ astında biz mında öz küreşimizni devam etemiz, amma küreşke lâyıq olmağan adamlar anda tınçlıqta yaşasın, Qırımda olsun, biz bir kün kelecemiz, olarnı qurtaracamız dep. Men de böyle fikir etmege ister edim. Amma bu fikirler naiv, Bu fikirler realist, realistik degil. Olar anda yoq olalar, olar anda ğayıp olalar. Biz mında, Avropada, Ukrainada halq kibi, halq olaraq ğayıp olmamız, çünki bizim, biz eñ esası nedir? Ebet, tilimizni saqlamağa ve inkişaf etmege bizim işte imkânımız bar. Amma halq, qırımtatar halqınıñ eñ esas yeñişi bu serbestlik, serbest duyğulıq. Biz duyğularımız serbest edi, sözlerimiz serbest edi. Biz bu içün Tarih devamında küreşemiz daima toqtamay. Bu serbestlik içün, e, tek Qırımda yaşamaq degil, bu ebet esas ve bu pek müim şeydir, yaşamağa Qırımda, evge qaytmağa. Amma bu öyle bir soñ end goal, inglizce aytılğan kibi, eñ soñ maqsadımız degil. Bizim soñ maqsadımız bu serbestlik. Bu kim olmağa istegenimizni ayatqa çevirmege imkândır ya da işte mümkünlik, ya. Eger bu mümkün olmasa, biz tek Qırımda yaşasaq, biz 50 yıldan soñ, 100 yıldan soñ olsun, yoq olacamız halq kibi. Bunı tarih köstere bizge, bunı bizge tarih ögrete. Ve Onıñ içün küreşimiz devam etmek kerek, ya, ve tınçlıqta böyle bir, işte, içki emigratsiyada biz saqlanıp olamamız halq olaraq. Biz tek küreşte saqlanıp olarıq ve tek Qırımnı ğayrı bu serbest dünyağa qaytarğan soñ bizde nasıldır bir perspektiva olacaq. Bu yañıdan yaratılmaq içün, halqımıznıñ sayısını arttırmaq içün ve digeri. Ya mına bilesiz, bularnıñ yapılması içün bizim quvetli, böyle küçlü ittifaqdaşlıqlara ihtiyacımız bar, e? Elbette ki, qırımtatar halqınıñ, Qırımnıñ, umumen, eñ büyük ittifaqdaşı o devletidir, yani Ukraina devletidir. Ve biz, işte, tilimizniñ qorçalanması içün, işte, tarihımıznıñ, urf-adetlerimizniñ qorçalanması içün, birinciden, Ukrainağa, demek, bel bağlaymız, dep aytmağa mümkün. Onıñ qanuniy çerçevesinde yaşaymız ve qanuniy çerçevesinde bularnıñ çezilmesi içün faaliyet kösteremiz. Mında em işte muhtariyet meselesi kire, em ana tiliniñ ğayrıdan tiklenilmesi kontseptsiyası, e ve daa bir çoq, bir çoq diger, bilmeyim, belki Tasil nazirliginen yapılğan añlaşmalar ve qırımtatar kitaplarınıñ derc etilmesi ve ya qırımtatar tiline bütün böyle cian edebiyatınıñ derc etilmesi ve ya çoq leyhalar ola bile. Yani biz mında birinciden Ukrainanı ittifaqdaşımız ve devletimiz olaraq köremiz ve ondan, demek, bizniñ saqlanılmamız içün oña bel bağlaymız. Amma aynı zamanda biz şunı da añlaymız ki, biz bir türkiy bir halqmız, musulman bir halqmız ve bu mentalite meselesinde Ukrainadan biraz farqlanamız. Siziñ fikiriñizce, bu mesele esasında biz, hususan türkiy devletler ile angi bir işbirlik tutmaq kerekmiz? Misal, men neden sebep bu sualni berem, keçenleri bilesiñiz, türk devletleri öz ara böyle umumiy bir elifbe meydanğa ketirdiler ve umumiy böyle bir elifbe tizdiler. Ve anda bir çoq, demek, memleketler ve halqlar iştirak etti, amma türk dünyası içün aman-aman eñ büyük böyle desteklerni meydanğa ketirgen İsmail Gasprinskiyniñ evlâtları olaraq biz, Fikriñizce, bu kibi protsesslerde iştirak etmek kerekmizmi? Kerek olsaq, ne içün biz şimdilik anda degilmiz? Nasıl bu strateji olmalı, fikriñizce? Olmalımı, şimdi kerekmi bu bizge? Nasıl körüne sizge? Bu pek müim ve pek kerek, elbet. Bilesiñmi, bu biraz farqlı şeyler. Eñ esası, birinciden, biz bu telükesizlik meselesini çezmek kerekmiz. Biz tek Ukraina, kene de, ne içün biz Ukrainağa işanamız ve inanamız? Çünki Ukraina demokratik ülke olmağa tırışa ve Avropağa tırışa. Onıñ içün. Biz añlaymız ki, böyle bir metafora eger qullansaq, Ukraina bu bizim bu serbestlikli, bu demokratiya dünyasına arabamızdır. Ukraina bu arabanıñ, biz bu arabağa oturıp, Onı qaçtırmamaq qaçtırmamağa tırışamız. Bu arabanıñ içinde biz Avropağa kirecemiz. Bu eñ real, eñ yaqın ve eñ yapılacaq bir yoldır. Başqası, ebet, bu demokratik ülkesiniñ ya da dünyanıñ parçası olsaq, biz o zaman öz türkligimizni de ifade etmege, serbestçe ifade etmege imkânımız olacaq ve yapacaq bilemiz. Bu, ebet, asıl. Rusiyede qalsaq, demokratik olmağan ülkelerniñ içinde qalsaq, olsun o Kazan tatarlarınen dostlaşsaq, olsun, bilmeyim, Orta Aziya ükümet ülkelerinen dostlaşsaq, Putinlerniñ dostlarınen beraberlikte olıp, biz, yoq, biz saqlanıp olamamız bu maddelerde. Eñ esas madde bu serbestlik, bu demokratiya, bu insan aqları, bu destek ve bu böyle bir siyaset ki, Avropada bu siyaset yerde bar, kiçkene halqlarğa destek etmek, çünki kiçkene halqlar, bu çoqluq, böyle bir medeniy çoqluqnı inkişaf etmege tırışqan ülkeler tek Avropada, tek Ğarp, Ğarpta bar. Başqa ülkelerde demokratik olmağan, baqıñız Çinge, Kitayğa baqıñız, baqıñız başqa ükümetlerge. Anda eger milliy azlıqlar olsa, bu milliy azlıqlar bastırıla, repressiyalarğa oğraylar. Demokratiya ülkelerde repressiyağa oğramaylar, aksine, olarğa destek berile, öz kimliklerini, öz medeniyetlerini, öz, ebet, em de, ne bilmeyim, dinlerini saqlamaq içün, olsun islam, olsun başqa dinler. Avropa hristianlıq tamırlarınen inkişaf oldı ve çoq, çoqusı Avropanıñ ülkeleri, memleketler ve yaşağan adamlar mında hristianlar. Amma Avropada musulmanlar da bar. Avropanıñ musulmanları Balkanlarda yaşaylar ve olar anda öz ükümetleriniñ içinde serbestçe inkişaf olmağa, işte, olarnıñ em imkânları bar, em de destek köreler olar Avropada. Onıñ içün biz, men bundan qorqmaz edim. Birinciden, bu havfsızlıq ve telükesizlik Avropa ya da Ğarp dünyası, demokratiya, demokratik dünyası. Ekinciden, biz doğrudan-doğru öz em dinimizni, em türkiy kimligimizni tek demokratik usullarda serbestçe ifadelemege mümkün olacamız. Türkiyede de bugün, doğrusını aytqanda, Türkiye daa bu demokratik şekilge yetecek bir ülke. Tolusınan, menimce, o daa özüni 100% demokratik ülke sayıp olamayız, menimce, bugünge qadar, bugünge baqqanda. Çünki anda da milliy azlıqlar, milliy ya da azlıq gruppalar bastırıla. Ve anda da problemalar bar halq, insan aqlarınen. Bu daa bizim içün, biz içün o qadar güzel misal ve tırışmağa bir noqta degil. Bizim er alda özümizniñ siyaseti bar. Eger biz özümizni böyle subyektnıy narod dep aytalar da, bu sözün qullanacaq olsaq, bizim özümizniñ siyasetimiz bar ve özümizniñ milliy menfaatları bar. Yani er angi bir ülke özüniñ milliy menfaatlarına köre areket ete ve bizler de, elbette ki, şahsiy milliy menfaatlarımızğa köre areket etmelimiz. Ya mına, Necmi ağa, Çoq fazla vaqtımız qalmay, amma daa bir qaç sualim bar, olarnı da sormağa isteyim. Hususan, bu cenk başlağanından berli qırımtatarlarnıñ Poloniyadaki mevcudiyeti ile alâqalı. Mına, siz anda qırımtatarlarnıñ, demek, böyle dernek yolbaşçısı olaraq, asıl da çoq fazla qırımtatarlar şimdi devam etemi Poloniyağa kelmege? Kelelermi ve ya kelgenler kettilermi ya da qayttılarmı, bunıñle alâqalı böyle malümatlarıñız ve bilgileriñiznen paylaşa bilesiñizmi? Ebet, sayımız çoqlaştı. Yani 20 şu sentâbr, eki yıl evel Putin anavı mobilizatsiyanı ilân etkenden soñ, Arqadaşlarımız Qırımdan çıqıp Poloniyağa da kelip yettiler. Çoqusı Poloniyada toqtamayıp Almaniyağa ketti, başqa ülkelerge kettiler. Bugünge, bugünki küngece menim çoq işte tanışlarım em Ştatlarda yaşay, em Kanadada yaşay, em de Almaniya ve Poloniyada yaşay. Mında Poloniyada sayımız çoq degil, bir qaç on, bilmeyim, yüzdan eksiktir. Bu yañı emigratsiyanı saysaq, bardır. Amma bu gençler, bu öyle bir işkir insanlarımız, adamlarımız, initsiativalı adamlarımız, çoq şey yapmağa tırışqan soylarımız. Mına yaqında bir qaç kün. Bir qaç afta evelsi Qırım evi açıldı mında, Varşavada. Qırım evini açqan soñ biz endi daa çoq leyhalar ayatqa çevirmege tırışacamız. Grantlar qazanıp, medeniy, işte, böyle içtimaiy, siyasiy de leyhalarnen oğraşmağa tırışacamız. Bu evel pek mürekkep iş edi. Amma şimdi yengilce oldı, çünki sayımız arta, adamlar keleler, ğayeleri bar, açıq, böyle bir insaflı, açıq fikirli adamlar, özleri tek laf etmeyler, amma yapacaq bir şey aytsalar, bir inisiativanı masağa qoysalar ya da etrafqa çıqarsalar, onı ayatqa çevirmege özleri tırışalar. Bu pek yahşı şeydir, ebet, ve Menimce, bilesiñmi, bu tragediya içinde şanslar da açıla. Bunı, bu şanslarnı biz körip, olarnı qullanmağa kerekmiz. Ve biz qullanamız. Mında Polşada da, Poloniyada da qullanamız. Ve menimce, bu em de leyhalar, em de mında alınğan tasiller, em de mında ögrengen şeyler. Kelecekte Qırımda, biz Qırımda qaytarğanda evge, inşallah, Epimizge pek faydalı olacaq dep inanam ve eminim. Şübesiz, men hayırlayım sizni bu arada bu Qırım evi açılğanı ile alâqalı, çünki menim hatırlağanıma köre bu leyha çoqtan berli siziñ aqlıñızda bar edi ve onı kerçekleştirmek. Açtıq, kövidden evel açtıq, soñ qapatmağa mecbur edik, oldıq. Mına şimdi niayet kene açıldı ve endi mına endi adamlarımız bar bu Tek bir ya da eki adamnıñ üstünde işte asılğan iş degil, amma beş, altı, yedi gençlerimiz ya da gençler olmasa da biraz böyle esli başlı adamlarımız da bar, olar işte buña qoşulalar ve çalışmağa azırlar. Mına bu maña çoq ümüt bere. Bu asılda çoq güzel bir şey. Men hayırlayım sizni ve ümüt etemiz ki, büyük leyhalar da kerçekleştirirsiñiz. Böyle bir, elbette ki, potentsial mevcut, hususan Poloniyada. Çünki, menim añlağanıma köre, soñki vaqıtları, hususan qırımtatar liderliginiñ Poloniya ile işbirlikleri ve böyle munasebetleri pekişe, daa yahşı ola ve bunıñ böyle Köstergiçlerinden biri, bu Poloniya parlamentosınıñ qırımtatar sürgünini soyqırım olaraq tanıması oldı. Añlağanım qadar, ümüt etem ki, bu munasebetler daa böyle eyileşecektir. On yıl devamında biz bu meseleniñ artından yürdik ve niayet, işte, bu yerine ketirildi. Endi yañı maqsadlarğa İrişecemiz, tırışacamız, inşallah. Büyükten büyük teşekkürler sizge, Necmi ağa, çoq sağ oluñız. Bu meraqlı bir subet içün siznen laf etmek daima bizler içün faydalı ola. Fikirleriñiz bizler içün çoq faydalı ve çoq müim. Teşekkürler, ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda da körüşkence. Çoq sağ oluñız, hayırlı aqşamlar Cümlemizge. Nedim Üseinov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Qırımtatar, Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitetiniñ azası, siyasetşınas ve Poloniyada qırımtatarlar dernegi yolbaşçısı. Onen beraberlikte çeşit türlü meselelerni muzakere ettik. Asıl da men, bilesiz, böyle özümniñ bir qaç tecrübemnen paylaşmağa isteyim. Men Nedim ağanen ilk defa 2015 senesi ya da 2016 senesi ğaliba, e, 2016 senesi böyle şahsen tanış olğan edim. Ğıyaben, elbette ki, ATR telekanalınıñ yayınları çerçivesinde körüşken edik, amma şahsen böyle tanış olma imkânına men 2016 senesi nail olğan edim. O vaqıt Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitesiniñ toplantısı Latviyanıñ paytahtı Rigada ötkerilgen edi ve anda bütün, demek, qırımtatarlarnıñ diaspora vekilleri ve diaspora yolbaşçıları, icra komitesi azaları ve ilâhre toplaşqan ediler. Aqılımda o vaqıt atta şimdi, ne yazıq ki, aqibeti ile bağlı malümatlarğa saip olmağanımız Ervin bey İbragimov, o da icra komitetiniñ azası, o da onda bar edi Litvaniyada ve biz böyle Bütün kün çalışqan soñra aqşam üstü böyle tışarığa çıqıp, bazı işte fikirlernen paylaşa edik. İşte Nedim ağanı diñley edik gençler, hususan anda barğan işte jurnalistler, etrafında olğan diger gençler, menim yaşımda olğan gençler, işte 21, 22 yaşında. Ve men o vaqıt çoq böyle suqlana edim, asıl da tüşüne edim, işte böyle büyüklerimiz ve böyle gençlerimiz, Nedim ağa kibi böyle aqıllı neferlerimiz barken, Bu halq şübesiz ayaqta turacaq ve er taraflama çalışqan insanlar bu halqnı ayaqta tutacaqlar degen böyle bir fikirge qapıldım ve bu künge qadar da bunı körem. Çoq şükürler olsun, faaliyetlerimiz, yapılğan işler böyle bir neticelerge ketire. Nevbetteki yayınlarda körüşkence.